nari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, kami tetap denga ibereken Tuhan kesehaten gegeh, seh kami i bas wari pelimaken pekan doa kami enda. O Tuhan, ate kami ngaloken Kata Tuhan, erkuasa dingen ngerana Kam Bapa, gelah Kata Tuhan pe tangkas man kami kerina. Pasu-pasu kemahenNdu si nehken Kata Tuhan, gelah alu bage rahasia Kata Tuhan pe tangkas man kami kerina. Enda Bapa toto kami, i bas Jesus kami reh man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari pelimaken pekan doanta ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitap 1 Raja-Raja, bindu 3 ayat 1 seh kari ayat 9, bagenda katana. Salomo erbahan hubungen ras raja Mesir alu ngempoi anakna. Ibabana anak raja Mesir ndai ringan i kuta Daud, seh enggo dung ipajekkenna istanana, Rumah Pertoton ras tembok i sekelewet Jerusalem. Rumah Pertoton man Tuhan lenga denga ipajekken, janah erkite-kiteken si e bangsa Israel tetap denga erbahan persembahenna i bas erbage-bage batar-batar si pedauh-dauh. Salomo erkeleng ate man Tuhan janah ikutkenna kerina pedah bapana Daud. Tapi gelehna ka pe asuh-asuhen jenari ibahanna e jadi persembahen i datas erbage batar-batar si pedauh-dauh. Sekali jadi lawes raja ku Gibeon nehken persembahen, sabap i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas isehkenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh ras bujur man bandu, janah terus nge icidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo iberendu aku nggantiken bapangku jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si teremna la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Seh i jenda. Temata wari pelimaken enda, ertoto guna pentar. Senina ras turang, la lit kai pe ertina si lit i bas kita e, adi la lit kepentaren. Umpamana, adi melala pe ertanta, tapi adi labo kita pentar, maka labo lit gunana. Bage pe lit pe jabunta ras anakta, adi labo kita pentar, maka jabu e pe banci rontang, anak e pe la ia mereken e me keriahen man orang tuana. Ibereken pe jabaten man sekalak jelma adi labo ia pentar, maka labo lit ulihna ia ngaloken jabaten e. Bage me Raja Salomo i bas kemudanna. Iwarisken bapana Daud man bana kerajaan Israel si mbelin e. Tupung kerajaan Israel iwarisken bapana, paksa si e kerajaan Israel enggo ersada si nigelari Israel Raya. Janah lanai lit perang, kerajaan e dame dingen la lit ancamen i bas kerajaan si debanna nari. Jadi i bas masa Daud ia jadi raja, maka kegeluhen Daud e tuhu-tuhu idemi alu emkapken turi-turin kerna peperangen. Tapi masa Salomo lanai perlu erperang. Tapi tugas Salomo guna membangun kerajaan segelahna maju dingen mereken kemakmuren man rakyatna. Adi nai si ibutuhken bapana e me keterampilen erperang. Tapi Salomo si nibutuhkenna e me pemeteh guna memerintah alu arif ras bijaksana. Ngelakoken pembangunen i bas kerina bidang kegeluhen. Ituriken bas renungenta maka kenca Salomo jadi raja, e maka impoina anak raja Mesir. Janah tindaken enda sada kesemalen i bas paksa si e guna mbangun kerjasama, e me kerjasama diplomatik. Maka sekalak raja biasana ngempoi anak raja si deban. Janah i bas ia ngempoisa enda tentu lit perjanjin si nibahan kedua belah pihak. Paksa si e, Mesir e me sada kerajan si megegeh, si tentuna la banci lang mempengaruhi stabilitas keamanan kerajaan Israel. Alu ia erbahan hubungen diplomatik enda maka dua kerajan e banci saling menjaga. Dingen erbahan kerjasama si saling menguntungken. La gia ituriken i bas paksa enda kai deba keuntungenna maka Salomo e me sada raja si kuat menjalin hubungen ras kerajan si debanna. E maka Raja Salomo terkenal sekalak raja si nterem. E mekapken ndeharana, keluarga ndeharana si mpoina guna njalin kerjasama ras kerajan-kerajan tetanggana. Situhuna e me sada kelemahen Salomo gia la isadarina, sebab e me kari erbahanca maka menjamur penembahen man dibata-dibata bangsa si deban, si bengket ku Israel arah diberu-diberu Raja Salomo. Adi Daud i bas mpersada kerina negeri Israel, la lit kesempatenna mbangun istana, rumah pertoton ras si debanna. I bas masa Salomo, enda me ibahan ntah pe ibangun istana sebagai pusat kegiatan politik. Segelah kerina Israel menjadi kerajaan dalam satu kesatuan politik si kuat. E me sada tindaken si nilakokenna guna memperkokoh kerajanna. E makana si peduaken si nilakokenna i bas kepemerintahenna e me rencanana mbangun pusat keagamaan i Jerusalem alu membangun rumah pertoton. Janah selain sejarah si mengikat kalak Israel, maka ibahan Salomo ka pe iketen i bas dampar politik ras agama, seh maka kerajanna jadi kerajan si solid ras megegeh. Alu erbahan rumah pertoton enda ate Salomo segelah bangsa Israel lanai erbahan penembahen-penembahen i bas ingan si berbeda-beda. Saja i bas nats renungenta enda, rumah pertoton lenga dung. Erkite-kiteken si bangsa Israel erbahan penembahen i bas ingan-ingan ersembah. Umpamana Gibeon, Silo, Gerizim, lepar Lau Jordan ras debanna. Salomo pe adina sinen i bas nats enda erbahan penembahen i bas Gibeon, sebab e me ingan si terkenalna. Jadi siidah i bas ayat 3 ikatakenna, maka Salomo erkeleng ate man Tuhan, si nicidahkenna alu nehken persembahen i bas ingan si pedauh-dauh. Tiap daerah paksa e lit inganna ersembah. Alu bage, Salomo ncidahken kepatuhenna man Dibata alu erbahan persembahen i bas ingan-ingan si pedauh-dauh e. Nuriken maka ia sekalak raja si patuh man Dibata ngusih bapana Daud i lebe-lebe mata kalak Israel kerinana. Jadi ituriken maka sekali jadi Salomo nehken persembahen i Gibeon sebab ingan e me si terberitana kal. Janah piga-piga paksa si lewat ia nehken persembahen si luar biasa buena. I Gibeon me Dibata reh njumpai Salomo arah nipina, janah isungkunna ia kerna kai atena si ipindona i bas Dibata nari. Tindaken Dibata reh njumpai Salomo enda ncidahken maka Dibata berkenan nandangi ia i bas kepatuhenna nembah man baNa. Penungkunen Dibata kerna kai ate Salomo ipindona man Dibata enda situhuna guna ngukur tingkat kepentaren Raja Salomo. Apakah ia raja si spesial ntah seri saja biak ras karakterna ras raja-raja si debanna si ngarapken kebayaken, umur si gedang, bage pe gelar si merim saja? Janah i bas ia njawab penungkunen Dibata enda teridah ia tuhu-tuhu sekalak si pentar. Sebab kalak si pentar nge tetap ndarami kepentaren, tapi kalak si bodoh ianggapna nge ia enggo pentar dingen beluh, e maka lanai ia ndarami kepentaren. Situhuna gia Salomo nguda denga, tapi selaku ia anak raja tentuna ia ndatken pendidiken alu kerajan. Tapi iakap Salomo la cukup pemeteh arah pendidiken saja. Ia butuh lebih asa si e, e me kepentaren si tuhu-tuhu si rehna i bas Dibata nari. E maka i bas Dibata reh ndahi ia dingen nungkun kerna kai dona man Tuhan. Siidah e me i bas natsta. Salomo erlajar arah pengalamen, e me kerna kai si idahna i bas bapa Daud bapana. Si idahna e me Dibata tetap erkeleng ate man bapana. Bage pe patuh dingen erkeleng ate man Tuhan. Arah si enda situhuna, Salomo ndatken pengangkan maka kalak si patuh man Tuhan nge maka ikelengi dingen ipasu-pasu Tuhan. Kekelengen si idah Salomo e me Dibata mereken anak, e me dirina, guna nerusken tahta kepemerintahen Daud. E me kekelengen si mbelin. Sebab e me kerinduan kerina raja bahwa lit ibere Dibata anak guna nerusken tahta kerajanna. Raja si la ibere Dibata anak seri katana maka Dibata memutusken hak kepemilikenna atas tahta. Jenari siidah e mekapken maka i bas ayat 7 nuriken kesadaren ras pengakuan Salomo bahwa ia jadi raja e semata-mata erkiteken peraten Tuhan. La terjeng erkiteken ia anak si terpilih erpalasken janji bapana man ndeharana Batseba. Luar biasa iakap Salomo Dibata e. Sebab ia ipilih Dibata labo alu pertimbangen kelayaken, sebab isadarina ia nguda denga, lenga beluh, lenga melala pengalamen ras si debanna. Kai si nituriken Salomo enda uga ia ngidah dirina la serta la layak, la beluh, nuriken maka situhuna ia sekalak si pentar si ndarami kepentaren. Adi hubungken ras Kuan-kuanen bindu 1 ayat 7 maka Salomo enggo ncidahken dasar kepentaren i bas dirina. I ja ia erkemalangen dingen patuh man Tuhan. Jadi pentar ningen enda adi sekalak jelma merendahkan hati di hadapan Allah. Dingen mesikel tetap guna erlajar i bas geluhna. Jadi pentar lebih ku bas ertin sikap, e mekapken sikap si labo soal keadaan. Sebab labo lit keadaan si layak ras cukup guna ngataken sekalak jelma enggo pentar. Tapi adi lit sikap dirina tetap mesikel ndarami kepentaren, maka i bas sikapna si bage enggo layak ia ikataken sebagai kalak pentar. Sebab adi lit kalak ngataken dirina enggo pentar, maka situhuna icidahkenna dirina la pentar. Tapi sebalikna, adi lalap ianggapna ia kurang pentar janah lalap lit sura-surana guna erlajar, kalak si bage me si tuhu-tuhu pentar. Jenari bagi Salomo selaku kalak si mesikel ndarami kepentaren teridah biak kepentaren e i bas dirina, e me i bas ayat 8, ia sadar, sadar diri janah sadar kerna kai tugas ras kewajibenna. Sadar ia ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilih Tuhan, ras sadar ia sangana mimpin bangsa si seh kal teremna. Kai ertina iakui Salomo ia mimpin bangsa Tuhan? Ertina ia sadar bahwa ia, i bas ia mimpin, la banci bagi ate-atena saja. Tapi i bas ia mimpin, e arus sue ras sura-sura Tuhan. Sebab pada dasarna, labo ia raja si memiliki bangsa si mbelin e, tapi Dibata nge si empuna. E maka i bas enda Salomo sadar bahwa ia hanyalah perpanjangan tangan Tuhan guna mimpin bangsana. Janah bangsa e nterem, ertina nterem labo hanya i bas pengertin jumlah, tapi karakter budaya, sebab lain daerah, lain suku, lain kange, e me budaya ras kebiasanna, aminna gia kerina suku-suku e terintegritasi jadi sada bangsa. Bagi bangsa Indonesia ikataken sebagai bangsa yang besar, labo terjeng jumlah penduduk, tapi besar i bas segi sosial, budaya, ekonomi ras debanna. Erkiteken bangsa e bangsa pilihen dingen bangsa e tuhu-tuhu bangsa si mbelin, maka Salomo sadar bahwa ia harus memiliki kepentaren guna nehi tugasna sebagai raja, perpanjangen tan Tuhan, bage pe mimpin bangsa si i bas pengertin mbelin e. Jenari selanjutna, kesadaran diri Salomo enda njemba ia mindo hal yang paling penting dan berharga dan yang paling dia butuhkan, e me kepentaren. Pentar si nidefinisiken Salomo selaku ia raja e me merentah alu kebujuren ras kebeluhen, guna banci mbedaken si bujur ras si jahat. Kai ertina pemindon Salomo enda? Ia ngarapken maka sumber kerna bujur ras benar enda la rehna i bas dirina nari, tapi iarapkenna rehna i bas Dibata nari. Sebab beda kal sukat-sukat kebujuren Dibata ras kebujuren manusia si megati kal e me idasari alu egois. I bas ia mindo kepentaren enda, teridah kesadarenna maka labo mungkin ia banci jadi raja si mbelin, si ngasup mabai rakyatna ku bas kemakmuren adi la ia beluh mbedaken si bujur ras si jahat. Jadi i bas pemikiren Salomo, janah e me si nirindukenna maka kerina si nilakokenna selaku raja tuhu-tuhu sendalanen ras kebujuren Dibata. Si nibutuhkenna e me kai si mehuli man rakyatna e me mempunyai raja yang berhikmat. Labo segelah enggo lit saja raja. Jadi temata wari pelimaken enda ertoto guna pentar. Tentuna labo ngatakenca maka kita ertoto tiap wari seh maka ibereken Tuhan secara ajaib kepentaren e man banta. Labo pengertinna enda rempet bagi tempa isulap arah ia pentar jadi pentar. Adi erlajar kita arah Kata Dibata ndai maka i bas dirinta arus lit kesadaren, e me si pemena harus tetap terus erlajar. Subuk arah pengalaman, arah kai si idah ras isaksiken bage i bas kegeluhenta enda. I bas si enda kita tetap merasa langa pentar seh maka lalap ateta erlajar. Si peduaken, lit biak meteruk ukur. Sebab kalak si meteruk ukur e ngenca si nggit erlajar ras iajari. Tapi si meganjang ukur labo nggit erlajar ras iajari. Ia akapna lalap si beluhna. Si peteluken sadar diri ras sadar situasi si man hadapen i bas geluhta. Si peempatken, mesikel, tetap rukur erpalasken kai si ngena ate Tuhan kerna si bujur ras si jahat. La sibahan ukuren bujur ras la bujur e erpalasken sukat-sukatta manusia. E maka, kalak si mesikel pentar, la banci lang mesikel ia lalap guna megi ras ngantusi Kata Dibata. Jadi, renungenta wari sendah enda ibabai e mekapken, gelahna kita banci ndarami, kita tetap ndarami kepentaren. Sebab pentar labo sebuah keadaan final, tapi pentar e me biak atau pe sikap si tetap metedeh guna ngantusi kai si bujur ras si lang i bas kerina perkara kegeluhenna. E maka senina ras turang, tetap kita ertoto, segelah kita katawari paksa pe banci meteruk ukur, janah mindo petunjuk i bas Dibata nari. Kalak pentar bukan berarti dia tidak akan mengalami kegagalan, erbahan kesalahan, sebab labo lit manusia si sempurna, Salomo pe lang. Tapi nikataken kita pentar adi tetap lit ukurta guna erlajar sue ras si ngena ate Tuhan. Bagi nina i bas invokasiota ndai, ola aru. Ola aru, pindolah rusur. I ja adi i bas pusuhta lalap lit sikel guna ndatken kepentaren e, e maka ibereken Dibata nge i bas Ia mpekeke ukurta guna tetap erlajar i bas kegeluhen enda. Amin. Ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, Pasu-pasu kata Tuhan ras pengasup kami ndalankenca, sebab kuasa Tuhan ngenca si jadi gegeh man kami lako kami banci ndalanken kata Tuhan enda. Erkuasa dingen ngerana Kam Tuhan, endam toto dingen pengarapen kami, i bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin.